Таҥара кыдьаайа, Харыал кыыма кыыспыта, Һырдык үөрүм чаҕыла, Хандарыйа тыкпыта, Эдэр хаспыт биһигэр, Элгээйибит иригэр, Эмиэ кэллим айаннаан, Эйигин ахтан ханаан. Элгээйибин дойдубун, туоххаһыйа суохтубун, Тоҕоннук буоларым, тобулбаппын букатын. Элгээйибин дойдубун, туоххаһыйа суохтубун, Тоҕоннук буоларым, тобулбаппын букатын. Бүгүн биһиги ырыаҕа ылламмыт, хоһооҥҥо холбоммут, эдэрдиин-эмэнниин эриэккэ сырыалаах, оҕолуун-уруулуун оонньуулаах-тойуктаах Элгээйи сиригэр баараҕай таас дьиэҕэ Сунтаар улууһун саахымакка хас да төгүллээх чемпионката, Российскай Федерация үөрэҕириитин туйгуна, Саха Республикатын педагогическай үлэҕэ ветерана, Элгээйи нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕо Яковлева, Дмитриева Ирина Николаевна сырдык аатыгар уонна Ийэ сылыгар аналлаах улуустааҕы саахымат күрэҕин үрдүк таһымҥа ыытаары үөрэн-көтөн мустан турабыт. Ирина Николаевна 4 сыл устата математика курдук эппиэттээх уустук предметкэ үгүс ыччаты таһаарбыта. Кинилэр идэлэрин, олохторун суолун булунан дойдубут туһугар сыралаах үлэлэрин анаабыттарыгар Ирина Николаевна суолтата, оруола олус улахан. Кини 1927 сыллаахха Сунтаар улууһун Элгээйи нэһилиэгэр төрөөбүтэ. Элгээйи орто оскуолатыгар 24 сыл, 1944 сылтан 1968 сылы хабан туран үлэлээбитэ. 1968 сылтан кэргэнэ Петр Константинович Яковлев Сунтаарга райком секретарынан талыллыаҕыттан Сунтаар оскуолаларыгар 1968-1980 сылларга учууталлаабыта. Кэлин Дьокуускайга көһөн, куорат оскуолаларыгар өр сыл үлэлээбитэ. Уопсайа 40 сыл педагогическай ыстаастаах. Аҕа дойду сэриитин орденын иккис степенин, икки Бочуот знага орден кавалердара, Саха Республикатын норуотун хаһаайыстыбатын үтүөлээх үлэһитэ, Сунтаар улууһун бочуоттаах бэтэрээнэ Ирина Николаевна кэргэнэ Петр Константинович Яковлев Дьокуускай куораттан видео эҕэрдэтин көрөргүтүгэр ыҥырабыт. Биир эргээйигэ Елена Николаевна Дмитриева дьиэтигэр шахматнай турнир буолла. Ирина Николаевна бэйэтин бириэмэтигэр дьахталлартан оройуон саамай бастыҥ шахматчыта. Кини өссө Дьокуускайга үөрэнэ сылдьан команднай көрсүһүүлэргэ бэйэтин дуоскатын куруук биэрэ миэстэни ылара. Элгээйи да кэлэн баран ити таптыыр идэтин шахматы үөрэхтэтэ. Кини үөрэтэлээбит оҕолорун шахмакка уһуйбута, оттон кини биһиги дьиэ кэргэн миигэр үтүөтэ диэн үс оҕотун Үөһээ Бүлүүгэ физико-математическай оскуолаҕа ыытан үөрэттэрбитэ. Ол курдук уолбут Георгий оскуоланы ситиһиилээхтик бүтэрэн Москваҕа Бааман аатынан Кыыһа, улахан кыыһа Таня ийэтин сүрэҕин математика үөрэннээбитэ. Иккис кыыһа Сабина Москваҕа эмиэ Оттон Кэнчээри били шахмакка Эн киһи тоҕо элбэхтэр, ол курдук бааллар Никандр Никифорович диэн өссө үөрэнээччи уһун кэмэ хайдах Оройуон чөмпүйүөнэ буолбута. Эдэр оскуолатын дириэктэринэн өр бириэмэ Никитина Дмитриевич эмиэ үчүгэйдик шахматтыыр. Ирина Николаевна Дмитриева Яковлева Дьоллоох оҕо сааһа Элгээйигэ ааспыта. Сэрии сылларыгар кини Ростовцевка үлэлээбит учууталынан. Онтон мин санаабар кини туох диэни булабын бииргэ киниэхэ боппуруос турбатах буолбута. Ону этэргин кини чугас аймахтара бары учууталлар этэ Элгээйигэ. Ол курдук убайдара оскуола директора Егорович, Захаров Спиридон Егорович, таайа Алексеев Яков Иванович, күтүөтэ Максимов Николай Спиридонович. Онон биһи дьиэ кэргэммитигэр бу оскуолаҕа турнир буола турара биһиэхэ суолталаах уонна үөрүүлээх буолар. Биһиги ийэбит 34 сыл Элгээйи Сунтаар оскуолаларыгар математика учууталынан үлэлээбитэ. Кини кэпсиирэ оччотооҕуга мин оҕолорум биир ыйдааҕар үлэбэр тахсар этим диэн. Уонна киниэхэ дуоһунастаах ыаллар этэ дьиэбэр тардыһар этим диэн 1990 сыллаахха куоракка көһөн кэлбиппит, онно кини куоракка кэлэн 4 сыл математика учууталынан үлэлээбитэ. Бастакы сиэннэнэ пенсияҕа баран сиэннэрин үөрэхтэриттэн харайсыахтааҕын, онтон сиэннэрэ 70 ыйдарыгар үлэлээбитэ буоллун диэн сиэннэрин көрбүтэ-харайбыта. Дьиэбитигэр ол санаатахха куоракка 11 буолан олорор. Ону барыбытыгар эбиэккэ кэлэрбитигэр эбиэт буһарар, киэһэ былаанын уутун буһаран, киэһээҥҥи аһылыгы буһаран олорор буолааччы. Эт сааһын ааһан баран уола Георгий Петрович Сунтаар маҕаһыынынан анаммытыгар кини олоҕун оҥорсон аҕабынаан Петр Константиновичтыын Сунтаарга көһөн барбыттара. 45 сааһыгар диэри кэлин ииннэргэ көрөн-истэн уолун олорбуттара аҕабынаан. Мин саныырбынан эппиэтинэстээх киһиҥэ биһиэхэ оҕолоругар биһи олохпутугар саамай сөптөөх быһааралары ылар этэ диэн сыаналыыбын уонна кини биһи сирдээҕи аанньалбыт этэ, маамабыт. Онон биир дойдулаахтарбытын долгуйан туран истинник республикалан иһэн республика 100 сылынан 100 сыллаах юбилейынан ийэ дьиэ кэргэн сылынан эҕэрдэлиибин хас биирдиигитигэр дьолу-соргуну, доруобуйаны баҕарабын. Бүгүн Юрий Алексеевич Гагарин космоска көппүт 61 сыла буолар. Интириэһинэй диэн бүгүн манна биһиэхэ сиэннэрэ Гагариннар кэлэн олороллор. Онон Гагарин эппитин курдук поехали! Билигин тыл бэриллэр улуус баһылыгын бастакы солбуйааччытыгар Николай Павлович Александровка. Төтө күн болук убастабыллаах биир дойдулаахтарым Элгээйи нэһилиэгин олохтоохторо эһигини барыгытын бу үөрүүлээх эмиэ бу сыл ахсын ыытыллар сыл көтө-көтө ыытыллар бу шахмат улуустааҕы турнира аһыллыбытынан улууспут аҕа баһылыгын аатыттан улуус саламтатын аатыттан итии истинник эҕэрдэлиирбин көҥүллээҥ. Бу улуустааҕы шахмат күрэҕэ үрдээх суолталаах диэххэ наада, тоҕо диэтэххэ бу быйыл кимэн 30 сылыннарааттан бу улууспутугар Хахай үрдүнэн оннуттан бу дойду үрдүнэн даҕаны ааттаммыт бастакы бриллиант кырыыламмыт сылыгар анаан-минээн уонна бу Георгий Петрович Яковлев ийэтэ Ирина Николаевна аатынан буолар турнир шахмат турнира буолар. Оннуттан бу Петр Константинович как раз биир холбоно олорорунан түгэнинэн туһанан бу улууспут аҕа баһылыгын эҕэрдэ суругун уонна хэмэй бэлэхпитин туттарарбытын көҥүллээн. Манны туттарар. Уонна манна кэлэн олорор бары кыттааччылары, организатордары, ыалдьыттары барыгытын эҕэрдэлиибит. Уонна алгыы манна үөрүүлээх быһыы-майгы баар. Онуттан этэн илии туттарарбытын көҥүллээҥ. Удостоверение почетного старейшины Республики Саха-Якутия вручается Семенову Николаю Макаровичу. Сөп уонна улууспут аҕа баһылыгын бигэргэтиилээх улуус бочуотунай знага бочуотунай бэтэрээн туттарыллар Семенов Николай Макаровичка. Сертификат бу бочуотунай бэтэрээн иҥэриллибитинэн. Өссө Уонна манна кэлэн күрэххэ кыттар дьоммутугар барыгытыгар ситиһиини кэлбит дьон бары кыайыылаахпыт. Онтон манна күрэххэ кыайан тахсыбыт дьон өссө элбэх үрдүк ситиһиилэри. Тоҕо диэтэххэ, Хунтаар улууһа бу республика үрдүнэн үрдээҕин бу хахмакка кыылтан үрдүкү күөҥҥэ сылдьар Боходордааҕыта бэйэбит уолбутуттан Пахомов Руслан бастаан турардаах. Онуттан республикаҕа шахмат хамсаныыта үрдээҕин диэн эмиэ кэнники бириэмэҕэ улахан болҕомтоҕо киирэн эрэр. Бу болҕомто республика эрэ буолбакка дойду үрдүнэн баран эрэр. Манныттан соторутааҕыта итики бу Россия культуратын киинэ устубут чемпион диэн киинэ тахсыбыта. Бухабенскай Константин Хөрүн оруоллаах. Ол киинэттэн бу эдэр ыччакка урукку Хебескэй Союз саҕанааҥы Хахмат хайдах киирсиилэр буола сылдьыбыттарын хоһуйан көрдөрөр түгэннэри муспут киинэ диэххэ наада. Оннуттан билиҥҥи олоххо кырдьык Хаахматы таптаан оонньуур дьон сэргэ бэйэтигэр бу иҥэринэн оҕолорун холобур аҕам саастаахтарбыт кэнэҕэски кэскиллээх көлүөнэҕэ бу бэйэтин билиитин тиэрдэн сайдарыгар ананар хамсаныы буолар. Онон өссө төгүл тэрээһини тэрийээччилэргэ барҕа махтал уонна оттон бүгүҥҥү күрэх саҕаламмытынан өссө төгүл эҕэрдэ. Саха народнай бэйиэтэ Моисей Ефимов Ирина Николаевна үтүө мөссүөнүн хоһуйбут Өрүүнэ диэн хоһоонугар Киристэппиэр Максимов матыыбыгар норуот таптаан ыллыыр ырыатын толоруоҕа Дуолан Трофимов! Дохсун ытыс тыаһынан көрсүөҕүҥ Дуолан Трофимовы! Үтүө күнүнэн дьэ бу улууска тэриллэ турар күрэх хаахмат күрэҕэр кытта кэлбит кыттааччылары бука барыгытын бу хаахмат бырааһынньыгынан эҕэрдэлиибит. Уонна дьантан Ирина Николаевнаҕа анаммыт ырыаны толорор турабын. Дьэ оннуттан бу ырыаны бу баччаһаспар диэри бу соторутааҕыта дьэ аҥа билэммин соһуйбутум. Өрүүнэ диэн ырыа чахчы Ирина Николаевнаҕа анаммыт эбит. Кристопер Максимов матыттан таһаарбыт ырыатын бары бэккэ диэн билэн билэр буолуохтааххыт. Онон дьээттэн бүгүҥҥү хаахмат бырааһынньыгын үөрэн-көтөн, көхтөөхтүк атаарыахха диэн туруттан тэбис-тэҥҥэ миигин кытары ыллаһаарын да дьиҥэ байаан баар эбит буоллар үчүгэй буолар гынан бастыгыбын маннык хахалы инструмеҥҥа ыллаан эт куоласпынан өн диэн ырыаны дьэрэ ыллаан иһитлэри пожалуйста. Эгэттейин оҕоту хэмэйнарына дүле Кыры қоюсу уақпын қаяғардан кәрүле Көлүкәчән утугар күлүктәргин көлүле Үлелергер барары үөрэ көтө тураргын Ылас кыла буоламмын айгырын күлүрэммин Иди хара суһуохпун ылларбын Сэлэппэйи оҕотум хэмэйнарымарынды Сэлэчачи хаатымыт симаанынан кэргэти Өлгөмүнү отторуннара тайда кәтүтэ Хойу ойур быһынан Хотуалы суолларгыр намчылаба буоламмын намылыйан тураммын уота катар бэйяҕын куха хайдылларбын куха хайдылларбын куха хайдылларбын Диэн ол курдук көҕүчүгүйүнэ айымньы айыллан тахсыбытынан туох баар хаахмат күрэх кытта кэлбит кыттааччылары эҕэрдэлиибит. Махтал буоллун. Тыл бэриллэр Республика шахматка федерациятын исполнительнай директорыгар Элгээйиттэн соҕотох шахматка маастарга кандидат Павел Анатольевич Григорьевка. Үтүө күннэн күрэхтэһии кыттааччылара, ыалдьыттара. Бу күрэхтэһиигэ бүһүн икки киһи уруттарда. Бу элбэх улахан показатель буолар. Хонтаар уолугар Ахмат хайдан иһэрэ биллэр. Бу тэһэ уон уолга. Улуус өттүттэн поддержка баар, федерация үчүгэйдик Синий Прокопьевна он элбэх күрэхтэһии буолар ити. Тохо көрдөххө WhatsApp группаҕа. Күрэхтэһээччилэри эҕэрдэлиибин. Бу улахан күрэхтэһии кыттаргытыгар на бу республиканскай күрэхтэһии буолар. Бу балаһыанньаны Федерация шахмат республики хайаабыта, согласуйдаабыта. Уонна контрола 15 мүнүүтэ по быстрым шахматам диэн по правилам фиде буолар. Основной доктора это турда. Үс группа арахсан оонньуубут. Уонна алта оннарыгар дылы, уонна ветерантар туспа, уонна чөчтөр туспа диэн. Вот. Уонна биһи туох федерация атыттан уонна фонд будущего поколения атыттан оскуолаҕа хахмат туттардыбыт бүгүн. Бу 10 штука хахмат инки доскаларга турар. Уонна бу оҕолор үөрэннилэр. Хахматка диэн бу демонстрационный доска семинар. Үөрэнтэрэ үчүгэй буолуннар. Уонна биһи тыл федерацияттан туурдаахпыт, онтукаларбытын киэһэ туттарыахпыт, уонна бу тыл Ахмат кырдьаҕас ветераныгар Уваров Юрий Ивановичка почетная грамота от председателя постоянного комитета награждается Уваров Юрий Иванович за значительный вклад в развитие и популяризацию шахмат в Сунтарском Улусе и в Республике Саха-Якутия. Ил Түмэн грамотата Михаил Дмитриевич Гуляев подписах. Күрэхтэһии кыттааччыларыгар этиэм этэ, ким бэлэмнээх, ким күүстээх, ол кыайдын. Билигин тыл бэриллэр нэһилиэк баһылыгын солбуйааччытыгар Иванов Афанасий Егоровичка. Бүгүннэн Евгения олохтоохторо, күрэхтэһии кыттыылаахтара Мин Эргэ нэһилиэгин аҕа баһылыгын аатыттан, олохтоох дьаһалта аатыттан улуустааҕы Хахмат турнира аһыллыытынан эҕэрдэлиибин. Быйылгы Хахмат турнира, улуустааҕы Хахмат турнира Ирина Николаевна кэриэһигэр аналлаах ааттаах турнир буолар. Күрэхтэһии кыттыылаахтарыгар ситиини баҕарабын. Уонна манна элбэх сылларга хаахматы, дуобаты популяризациялаабыт учууталбытыгар Николай Макаровичка нэһилиэгин аҕа баһылыгын аатыттан Гаврил Леонидович Яковлев аатыттан Эҕэрдэ суруктаахпын. Манна кыра бэйэбит олохтоохпут Анатолий Гаврильевич кыра хоһоон айбыта, ону ааҕан иһиннэрим. Мындыр өйүн, сатабылын, билиин-көрүүн аналын туохха да кыайан тэҥнэммэт улуу убайдаах дьоһун убайбыт. 85 хаары уулларан, аныгы олох уйгутун уһансан, аттыбытыгар өрүү сүбэ-ама абырал күүс-көмө буоларга махтанан туран үс сүрэхтэн итиитик истиҥник эҕэрдэбитин эйиэхэ сүгүрүйэ тиэрдэбит Толикут. Күрэхтэһии кыттыылаахтарыгар барыгытыгар ситиһиини. Ирина Николаевна быраатыгар күрэс сүрүн тэрийээччитигэр Александр Николаевич Мироновка. Үтүө күнүнэн шахмат таптааччылар ото биһиги хаахыматтыы олорор дьону көрбүтэ дьоннорбут. Онон улаханнык биһиги киһи кэлбит. Онон тобу шахмат диэн бу аамай киһи өйө хатабыла уонна этэргэ маневрыннаһа үлэлиир бу туох көрүҥ. Онон хаахымакка чөйдүү оонньуур киһи хаһан баҕарар олоххо мүчөйдүгүт. Ол курдук биһиги эдьиийбит Ирина Николаевна математик буолан, хаахымакка чугас буолан, Бүөтүр Көстөкүнүс Яковлев кэргэнэ эдэргэ дылы киэһэ аайы бүөн көстөннөр үөрэтэн Бүлүгэрдээх этэргэ дылы бүгүн кини кэриэһигэр бу турнир улуустааҕы турнир ыытылла турар. Мантан инньэ биһиги оттон аймахтар манна Мунтаахтан Михайлов Валерий Дмитриевич бары билэр киһигит уоннаан дьэ бу Ирина Николаевна кэриэһигэр ийэ сылыгар биһиги күрэхтэһии ыытыахпытын баҕарабыт диэн этиитин биһиги аймахтара аһара үчүгэйдик истэммит һуук киччик даҕаны диэн барбыт өмүрбүт дьон курдук баттараа нэдиэлэһигэ тэринэ оххон хомуна оххон бүрүйэ оххон тиийэн кэллибит. Ононтон бу күн аны туран биир буолталааҕа диэн 12 чыыла бастаан проект быһыытынан 15 чыыла диэн этэ. Ол чыыһылабытын буол хаалыы ымыа иһин хатыйан өһөрөммүт Дьахааска оҥоробут диэн онуска иһин буолла диэппитин манна оскуола коллектива Софья Васильевна мунньах тэрийэн быһаарбыттар 12 чыыһыла. 12 чыыһыла диэн биһиэхэ төрүккү дьоҥҥо нааны аныгы да дьоҥҥо саамай улахан суолталаах бэлиэ күн буолар. 12 чыһылаҕа бу планетаттан инньэ атмосфераҕа космоска киһи көтөн турар Юрий Гагарин. Бу маннык үөрүүгэ ол күн өрөбүл күн этэ. Биһиги де үөрүү-көтүү үөрэммэтэх буолбут дьаары өйдүүбүт ону да. Онон дьэ ынырыктаах бырааһынньык буолбута. Онон тэн иһигэ эмиэ өйдөөн бүгүн эмиэ бырааһынньык бүгүн бу турнир. Онон биһиги кыһалламмыт, мүһэллэммит аймахтара Бүөтүр Көстөкүнэбис, кыргыттара, уонна биһиги аймахтара уонна Георгий Петрович Яковлев табаарыстара ити бириис туруордулар. Онон бүгүн мантан Алта кыайыылаах киһи бриллиант тутан барыаҕа. Онон дьэ уонна туран кэккэ мантан ынтах биһиги ийэбитин, бриллиантовай маамабытын, ото бу иһиттигит бары Георгий Петрович Яковлев тэрийиитинэн гранитнай хобо тэриллэн Саха эригэр аан бастакыннан эмиэ Россияҕа бу биһиэхэ этэргэ дылы бриллиант оҥоһуллан Сунтаардар эмиэ бэйэбит киэн туттар интибитинэ. Сунтаардар эмиэ инники бүппүт, олус курдук буолан тахсыбыт. Ол курдук эмиэ да бу хабоппут быйыл эмиэ 30 сыла буолар тэриллибитэ. Этинник дааталары хомуйан истэххэ, аһарын да онон үтүө күнүнэн эһигитини бу көөрдүн эҕэрдэлиибин. Уонна этэргэ дылы Ким кыахтаах, ол кыайдын, ол кини дьоло. Николай Макарович 15 сааһынан бу хэттис сүүһүл аҕа буолбута. Дьокуускайга балыыһа олордоҕуна уоннааммын эҕэрдэлээн турабын. Онон этэргэ дылы Николай Макарович Ирина Николаевна үөрэнээччитэ. Онон Ирина Николаевна тамаҕа силлээн Николай Макарович саахымакка дуоматы өрө тутан билиҥҥиэхэ да доруобай уонна этэргэ дылы өйө-өйө отой чиҥ. Онон дьэ Итинник буолуоххана хаахымата оонньуур киһи уһун үйэлээх. Онон Николай Макаровиһы эҕэрдэлиибит. Бу аймахтарын ааттарыттан, Бүөтүр Көстөкүүнүс аатыттан, онон эйиэхэ бүгүн Сунтаар собуотун генеральнай заводун генеральнай директора Кута Егоров Борис Сергеевич анабыл бирииһин туттарар көҥүллэ. Доҕоттор, дохсун ытыс тыаһа! Бриллиант алдьаммат, туохха да умайбат, уокка да умайбат, онон кургуом ол тааска түмүктанан туругун. Тыл Петр Хрисантович Тараватов аатынан Элгээйи орто оскуолатын директорыгар Российскай Федерация уопсай үөрэхтээһин бочуоттаах үлэһитигэр Софья Васильевна Игнатьеваҕа. Үтүө күнүнэн күндү кыттааччылар, үтүө күнүнэн Хакмат Федерациятын улуустааҕы республикатааҕы салайааччылара, үтүө күнүнэн убастабыллаах улууспут баһылыгын солбуйааччыта Николай Павлович. Биһи бүгүн үрдээҕин үөрэн турабыт. Тоҕо диэтэр, бу биһи оскуолабытыгар үлэлээн ааспыт Нина Николаевна учуутал ийэ быһыытынан чиэстэнэн кини аатыгар бу күрэх бүгүн буолбута үрдээх үөрүүлээх. Ийэ сылыгар бу дьиҥнээх ийэ холобура, дьиҥнээх учуутал холобура буолар уонна дьиҥнээх кэргэн кэргэн ийэ киһи эбэһээт ыал аҕатын көрөн-истэн бу уһуннук үйэлээн Бүөтүр Көстөкүүнэбискэ кини ханна да ананнар кинини батыһайдьан бу оскуолаларга Хунтаар оскуолатыгар, Илгэ оскуолатыгар өр сылларга үлэлээн бу үөрэнээччилэрэ бүгүн Николай Макаровыс, Степан Апанаевич Трофимов курдук учууталлар, биһиги эмиэ учууталларбыт кэлэн олороллор. Бу хас да көлүөнэ Ирина Николаевнаттан барбыт бу математика курдук точнай наукаҕа оҕолору үөрэтии удьуордаан бара турара үрдээх үчүгэй. Хакымат диэн Путин тылларын этиэхпин баҕарабын. Хакымат диэн боростуой оонньуу буолбатах. Бу буола турар ситуацияларга биһиги бу инникини көрүү хаста хардыынан инникини көрүү бу бары эһиги ону сатыыр, ону өйдүүр, бу оонньууну олоххут аргыһа кыммыт дьоннор кэлэн олороҕут. Былырыын биһиги учууталбыт, директорбыт Лука Григорьевичка эмиэ үгүспүт кэлбиккит, эмиэ бу залга оонньообуппут. Оҕолор эмиэ бааллар, ол оҕолор эмиэ кэлэн олоруллан мин үөрэбин. Эп, инниктиэн тураммын бүгүн учууталбытын, коллегабытын Николай Макаровиһы бу үөрүүлээх үтүө күнүнэн учууталын күнүгэр кини юбилейынан эмиэ оскуола коллективын оҕолорун аатыттан итиитик истиҥник эҕэрдэлээн туран бу эмиэ уон тыһыынчалаах премиябытын биэрэбитин көҥүллээн. Итинник диэн туран поехали диэн буолбута. Поехали. Тыл бэриллэр педагогическай үлэ бэтэрээнигэр Элгээйи нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕор Ирина Николаевна үөрэнээччитигэр Трофим Афанас... Трофимов Степан Афанасьевичка. Көрөргө курдук кыдьан тоҕоомо чугаһаабыт оҕонньорбут. Ол гынан ити көрдөспүттэригэр быһыгыммакка кыратык да кылгастык ахтан ааһыахпын баҕардым. Ирина Николаевна Дмитриева биһиги 1993 Бион сылларга онус кылааска математиканы үөрэппитэ. Тригонометрия, геометрия, алгебра. Мен оччолорго алгебра, математика чааһы олох мөлтөхпүн, билигин да мөлтөхпүн. Ону кини үчүгэйдик дьарыктаан, уроктары үчүгэйдик биэрэн, ирдэбиллээх буолан арыый даҕаны тардыммыппыт. Уонна кини аас экзамен иннинэ сааһы урту эбии занятиелары ыытар. Били мөттө оҕолору хомуйан бэйэтэ хаамай кытаанах экзамеҥҥа бэлэмниир этэ. Онно мин көтүппэккэ ыйдыбытым, ол иһин даҕаны экзамени түөркэ туттарбытым. Ол нэһиилэ үскэ үөрэнэр киһи. Онон кини элбэх саҕатын биэрэн биһиги үөрэппит учуутал буолар. Ону таһынан кини үрдээх көрүҥүнэн тас сэбэйэтинэн Облемакинка кэннэ эдэр ыраас көрүҥнээх, красивый көрүҥнээх этэ. Ол да ити хоһооҥҥо холуннаҕа уонна ырыаҕа билиҥҥэ ыллана сылдьар. Билигин соторутааҕы иһиттибит. Күндү учууталбытын биһиги мэлдьи өрүү ахта саныы сылдьабыт. Биһиги сүрэхпит тэбэрин тухары өссө да саныы сылдьыахпыт. Ол биһиги ахсааммыт аҕыйах хаалла. 5 игэр хааллыбыт. 5 игэр. Анаан көрүҥ, миигин кытта бииргэ үөрэммиттэр билигин суохтар. Ол да буоллар да биһиги хаалбыт дьоннор аны ыйдьабыт. Күндү тутарбыт дьиэгэ бу ыытыллар турнир ситиилээхтик бардын. Бары үчүгэйдик, достойнайдык оонньоон тарҕаабытыгар баарым. Тыл барар саахымат күрэһин сүрүн судьуйатыгар Михайлов Валерий Дмитриевичка. Үтүгүннэн күндү хамматтааччылар, күрүктээччилэр. Темандыгы эбен этиэххин эп буолу бу Петр Күстүкүн өлгөттө кэпсэтии 16 халлаахха барбыта. Ол кэнниттэн тон хана курдук өйдүбүтэ. Петр Күстүкүн миэхэ урьян ыппыта. Бу Ирина Николаевна биһигэр манны күрэхтэһиини икки таһымнаах гынан ыытыахпытын сөп этэ диэн 16 халлаахха. Ол кэнниттэн бу тон кулун тутар бүтэһигин диэки муус устар хаҥатыгар бу Павел Григорьевиһа эрийэн бу Элгээйигэ күрэхтэһии тэрийбит киһи бэрт буолуо диэн ону как раз бу маннык санаа это бу Петр Күстүкүнүбүс тыыннааҕар бэйэтэ баарыгар кинигэ кэннинатыгар күрэхтэһии тэтэриэххэ диэн буолбута. Бу Миронов Александр Николаевичка хубаннаан эрийэн усанан дьоннорун кытта кэпсэтэн бу күрэхтэһии онна тэриллэр буолбутун ха үчүгэй диэн турабын. Онно бу оскуола, именно оскуолаҕа бэйэтигэр Ирина Николаевна үлэлээбит Петр Күстүкүнов сүмэн директорынан үлэлээбит түгэннэрдээх оннуттан убастанар учууталлар, Россия төлөөх учууталлара манна үлэлээн ааспыттар Ирина Николаевна үөрэнээччилэрэ Коммунар Николаевич, Лука Григорьевич, оннуттан истэбит, билэбит, кинилэр үөрэппит эмиэ элбэх, хитиилэрэ элбэх, сүҥкэн. Ону таһынан Мангивели Тихомбаровын бу Ирина Николаевна 5 сыл үөрэппит. Оҕото математический факультет деканынан үлэлээбитэ Егоров Егор Григорьевич Иннокентий Герасимовичтен. Иннокентий Герасимовичтен математический факультет бастакы декана, уонна 10 сыл деканнаабыт преподаватель деканнаабыт киһи бар этэ. Ол түбэ жарқанда келгенде, оказывается, 5 сыл бу Ирина Николаевна үөрэммит эбит. Уонна бэйэтин ахтыытыгар эми этэн аһарбы бу Ирина Николаевна курдук учууталга үөрэнэммин үөрэхпин бүтэрэн оскуола кэнниттэн 5 сыл буолан бараммын үөрэххэ туттарсан киирэрбэр кыах бэриллибитэ диэн этэн аһарбыта баар этэ. Вот онон бу маннык холобура учуутал киһиэхэ хаамай күндүттэн күндү диэн та үөрэнээччи махтала диэн. Онон биһигитин ахтан санааны аһарбыт наралаах диэн оннуттан мантан хаала бу элбэх интентар кэллэ бэрилиннэ оннуттан Элгээйигэ хаахмат өссө даҕаны сайдар, хамсыыр кэскиллээх буолуотун эрэнэбит. Бүгүн биһиэхэ хахмакка күрэхтэһэ кэлбиттэр көрдөхпүтүнэ 18 саастаах саҕаттан 12 13 саастаах оҕолоргор тиийэ баллар. Онон эдэрдиин эбэллин бары эрисиэхтээхпит, онон да киирсиэхтээхпит. Ким бэлэмнээх ол кыайдын, этиилэр баарабыт. Билигин буолана параларбытынан олоруохпут. Сразу аттамыттан параларбын олорон яхпит. Тагын кылау. Оҕолор эдэрдэр Биэлэргэ лаһасаахта булан оонньоохпут. Бастакааттаммыт Маамалыня. Иванов Вадим Макаров Алтынет. Тупа не было. Время Маганер. Иванов Вадим Макаров Алтынет. Дальше Иванов Гаврил Лаптев Айсен. Иванов Гаврил Лаптев Айсен. Он роняет. Так, он тюрьме Сопронова Света Савинова Даяна. Сопронова Света Савинова Даяна. Сопронова Света Махан. Вот. Васильева Илона Никифоров Артур. Бартагин Кирилл Федоров Эрчимен. Федоров Эрчимен. Кими? Федоров Эрчимен бәрді. Бартагин Кирилл. Федоров Эрчимен. Спирдонов Эрнест Федоров Алексей. Егор Алексей. Хорошо. Родионов Егор, Кондратьева Настя. Родион. Пахомов Вячеслав Тихонов Марк. Пахомов Вячеслав Тихонов Марк. Андреева Амина Николаев Михаил. Iki zatların diye karabadan Ha? Андреева Нема Николаев Михаил Владимир, Сипсек Николай Судаков Семен. Сипсек Николай Иннаваров Судаков Семен. Григорьев Алексей Иванов Саян. Григорьев Павел Илья, свобода. Ходи. Саян, понимаете? Так, пара бар бар да. Бар бар. Федоров. Федоров Петрович. Федоров, Эрчимэн Гозак. Так, бандамыт тоқыр. Эдеттерге наблюдатель худьялар буланнар бараман соли, Вадимна Семенова уйгуна. Тәгү бөтен берәҗәкте булганы. Так. Мухаметова Мария Наговицына Розалия. Мухаметова Мария Наговицына Розалия. Наговицына Надежда Иванова Валентина. Наговицына Надежда Иванова Валентина. Николаева Варвара Григорьева Люция. Габышева Нелли Иванова Анна. Иванов Вадим Макаров Алтия. Самойлов Геннадий Алексеев Николай. Мананту. Самойлов Геннадий Маган Алексеев Иннокентий. Ара. Северда. Яковлев Владимир Николаев Георгий. Николаев Георгий. Куда? Петров Александр Федоров Дмитрий. Петров Александр Федоров Дмитрий. Федоров Дмитрий. Так, Васильев Яков. Попов Иван. Иван. Иван Владимирович. Баков. Иннокентьев Петр. Иванов Леонид. Иннокентьев Петр. Иванов Леонид. Б. Б. Кириллин Николай. Иванов Виссарион. Кириллин Николай. Иванов Виссарион. Федоров. Федоров Михаил. Акимов Федор. Федоров Михаил. Акимов. Пахомов Владимир Уаров. Пахомов. Өссө биир параны булуман тара. Аввакумов Иннокентий Иванов Анатолий. Акимов Михаил Финана. Так, Германа Чангу. Так. Хоппуттар кэлэн манна муруттаран иһиҥ. Бонур Вадим диэн Гаскол Макаров хотто. Попова Владислав Тихонов Марк диэн хотто. Ким хоппут, хотторбут манна кэлэн суруйтарыҥ. Хаахымат, хаахымат кимнэн уһун оонньуу, 15 мүнүүтэ өр холбоон чааһ аҥаара оонньуулар. Ону ити сорохтор 5 мүнүүтэннэн хоттубут диэн кэлэллэр. Уһун оҕустук тоххойдуу түһүммүт. Ким кэлэр Бириэмэтэ бүппүт киһи онон бэспитиниэн хотторуу Эдьиийим Ирина Николаевна кэриэһигэр күрэхтэһии түмүктэннэ. Онон бу күрэхтэһиигэ Сунтаар улууһунтан аҕыс нэһилиэктэн дьоннор кэлэннэр кытыннылар. Онон Онно үрдээх киирсии түмүгүнэн тон кыайыылаахтар быһаарылыннылар. Оттон билигин буоллаҕына Блиц турнир диэн ааттаан кыайыылааҕы быһаарарга муҥур кыайыылаах диэн ааттанар. Оннугу быһаарарга киирсии буолла. Ону кыайыылаах буолла биһиги Элгээйилэр уолбут Саахымакка спорт маастарын кандидата Саха Республикатын Республикатын Хаахымакка Федерациятын исполнительнай директора биһиги ииппит улаатынарбыт буолбут Павел Анатольевичка. Ура! Федерация шахматтар бу Хунтаар кууругар шахмат аһайыннар дьоннорго махтал почетная грамота туттарарбытын көҥүллэ. Нырлар Николай Георгий Константинович за высокие спортивные достижения и большой личный вклад в развитие и популяризации шахмат республики. Ыҥырыллар Михайлов Валерий Дмитриевич за большой личный вклад в развитие и популяризацию шахмат в Якутии. Почетная грамота награждается Семенова Ксения Прокопьевна за большой личный вклад в развитие и популяризации шахмат в Якутии. От президента Федерации шахмат Егорова Владимира Анатольевича. Отой үтүө күнүнэн үтүө мааны бу күрэх кыттыылаахтара ол курдук бүгүн Ирина Николаевна аатынан бу хаахмакка кэлбит бары кыттыылаахтарга, ыалдьыттарга махталбын биллэрэбин. Бу саахымат курдук интеллектуальнай оонньууга оонньуур олус уустук, ол гынан баран интэриэһинэй. Ону бүгүҥҥү күрэххэ миигин үөрдэр биһиги ытык хаастаах, дьоһуннаах кырдьаҕастарбытыттан саҕалаан кыра бэһис кылаас оҕотугар дылы бу кыттыбыттара олус били үөрдэр. Ол аата биһиги хаахымаппыт все-таки били инникилээх эбит диэн саныыбыт диэн өйдөбүлгэ тиийэбит. Уонна бу бүгүҥҥү күҥҥэ мин махтаныам этэ бу биһигини бу тэрээһини тэрийбит хаамай сүрүн тэрийээччибитигэр Александр Николаевичка уонна бу оскуола коллективыгар директор Софья Васильевнаҕа бу уонна бу кылаас сырдык дьиэҕиттэн бу бары тин астынан бэйэҕит били сөбүлүүр оонньуургутунан оонньуугутунан оонньоон өссө төгүл тутум үрдээн билигин оттон кыайбыт-хоппут дьоннор бары илии тутуурданан бу һааскы күҥҥэ чэмэлийэн дьиэҕитигэр уоккутугар тиийиэххит дии саныыбын. Уонна маннык оонньуулары бу биһиги үтүө дьоннорбутугар анаан эмиэ инникитин маннык тэрийэрбит буоллар өссө даҕаны ото ким эччиллэр ол ситиһиилэнэр буо элбэхтик оонньоотоххо онон оччоҕо бу биһиги хаахымаппыт кэм да инники барыах этэ диэн ити баҕа санаабын этэбин. Барыгытыгар махтал. Так. Молодежтартан уонна оҕолортон хаалыахпыт. Молодежь уонна Микрофон даҕаны буоллар, Молодежь и юноши, да? Кто дири? Молодежь и юноши, да? Молодежь и юноши диэн биир категория. Так, үһүс миэстэни ылла Николаев Михаил, Тойда. Ардалехай. Так. Туран Оны туран Туран, туран. Так, иккис миэстэни ылла Сивцев Николай. Так, Унтар. Унтарский наслед. Так, уонна Василий ылла Родионов Егор. Сунтар. Билигин эдэр кыргыттар онно оскуола оҕолоро диэн эмиэ номинациялаабыт. Так, группабытыгар үс миэстэни ылла Савинова Даяна. Үс миэстэ Савинова Даяна. Сунтаар. Иккис миэстэни ылла Сапронова Света. Так, Василий Васильева Илона. Грамотаннан медалынан аранылар, онна бриз. Унда Бастыгы местелерде бриллиант тем болла. Так. Камераны. Так, манна номинация бар этэ. Хамай кыра номинация. Барда. Приглашается Тихонов Марк Усункер. Без слова передачи. Самый юный участник у Кенкелер турару биристere. Бұл үрәктәгә Супронова Света алды, самый юный участник. Так. Тинник болла. Билигин орто эр дьоннорбутугар Үс миэстэни ылла Судаков Семен. Судаков Семен бар. Сунтар. Сунтарский. Иккис миэстэни ылла Григорьев Алексей Сунтарский. Так, уонна бастакы миэстэни эрэллээхтик ылла Иванов Саян. Тайбахойскинский. Так, дьахталларга дьахталларга дьахталлар кэлэрин кэлин кылаллар. Кэлин. Дьахталлар ветераннар уонна орто Азия дьахталлар бары бииргэ күрэхтэстилэр. Билигин бу Ноговица Розалия Алексеевна. Үс миэстэ буолбутунан. Ноговицына. Элгээйи. Элгээйская население. Мухаметова Мария Афанасьевна, Бордонский нафиг. Иккис миэстэ. Бастакы миэстэни ылла Григорьева Люция Прокопьевна, Ардалевит Хунтар нэһилиэгэ. Так. Билигин дьахталлар ортолоругар иккиэлэрэ Иванова Анна Серафимовна. Второе место. Габышева Нелли Александровна. Султан нэһилиэгэ. Дьахталларга бүгүн Тони саастаах ветеран дуобатчыт уон оҕо ийэтэ. Онна бу приспитин туттарабыт. Варвара Ахмачыт Алексеева. Уонна биоһонуттан үөһээ өттүгэр элбэх оҕолоох ийэҕэ Ноговицына Надежда Алексеевнаҕа үс тыһыынчалаах сертификат кэлэн биэрдилэр. Бэтэрээннэргэ, эр дьоннорго так. Үс миэстэни ылла Иванов Леонид Егорович, Элгээн нэһилиэгэ. Үс миэстэни ылла Уарап Юрий Иванович. Иккис миэстэ. Иккис миэстэ. Он көр. Бу эмиэ тэҥкэлэр турарбыт биристэрэ кэлэллэр. Ол хорган бу Таба сыгыместен ула Николаев Георгий Константинович. Унтар дәрбетте. Биир номинация бар. Номинацияны туттарабыт. Федоров Дмитрийгэ төрдүс буолбут бэтэрээннэргэ элбэх киһи кытынна. Иннигинэн бу тэҥкэлэр турарбыт бириистэрэ Федор Дмитрийгэ төрдүс миэстэ буолбутугар. Икки тыһыынчалаах сертификат. Сертификаттаахтар маннык гынабыт. Бу срога айыллаһа ол срогар бу тэҥкэ нэһилиэгин кытта билсэҥҥит бу вопроһу баарсыахтын надо. Күрөхтө үүрбүттэ уонна бу кыраһыме күрэхтэрдээхпит кыттааччыларга кинигэ. Судьяларбытыгар уонна бэдэрээттэргэ кинигэ бэлэхтээхпит Григорьев Алексей Прокопьевич за поддержку, за организацию турнира. Приглашается Степанова Екатерина. Степанова Екатерина. Равновесие кибера. Приглашается почетный ветеран Яков Афанасьевич, 88 лет. Иванова Варвара Егоровна приглашается. Усункөл. Начинающий тренер. Вахахов үөрэнэ хахылы пособие олор үөрэнерге. Федерация атыта. Судейство үлэлэспит дьоннорго Уаров Анатолий, Гескин Сек. Варов Владимир. Иванович. Владимир Иванович. Сергейский наслед. Приглашается Абакумова Галина Николаевна, Гельский наслед. За организацию судейства Тэр бүгүҥҥү бырааһынньыкпыт үчүгэйдик түмүктэммитинэн биһиги дьиэ кэргэн Влада Яковлевтар манна кинилэр туохтара Георгий Петрович табаарыстара спонсордааннар ол маннык дьоннорго туттараарын диэн эппиттэрин бүгүн туттарабыт. Михайлов Валерий Дмитриевичка бу күрэхтэһиини идеятын эппит, иилэн-хаалаан ыыппыт главный судьябытыгар Берлин. Так, уонна бу биһиги бүгүн бу биир сиргэ мустанар олорор буолбатахпыт мантан билигин бүтүн куйаарга тиийэр курдук бэлэмнэнэһэллэр. Инньэ гынан интернетинэн элбэхтик тахтыаатын ону хааччыйбыт уонна кургуом ити бу үлэлиир Семена Владимир Николаевска. Hello, Владимир Николаевич Георгий Петровичтыын элбэхтэн бииргэ оонньоспут үөлээннээҕэ уонна Ирина Николаевна чайын элбэхтик испит однокласснига Кими Георгий Петрович. Онон тэҥҥэ барбыт. Да уонна бу эппиттэрин курдук үчүгэй дьиэҕэ Игнатия Сопрева сылына приемнаан аатала кана манна үрдүгэр туалеттаах инна барта удобство барта бар бар кыһылаас этэ. Онон киниэхэ эмиэ Тургум инникте таяр болотун диэммит бартыбытыгар эмиэ билинэн буолбут. Так, уонна бу тэрээһини өйөөбүт республика федерациятын исполнительнай директорыгар бэйэбит опытыгар Егорьев Павел Анатольевичка биһиги дьиэ кэргэн аймактара, табаарыстара спонсордаан бу Кыахтаахтык үлэлээн, хамнаан, Уонна инники хайдыыга дьулуһан иһиҥ диэн эһигини ыҥырабын. Бастакы миэстэни ылбыт бриллианнаахтар баһаалыста сценаҕа. Прошу, сцену. Теле, бриллиант тутама Алта киһи. Авторская почетный фотография. Павел, Павел, Супер, супер, Памятный olur. Kasabana Юрий Гагарин көппүтүнүгэр манныкай көппүттэр. Уонна бу Алмаз Кирилловыта отут сылынан. Уонна ийэ сылынан. Тоҕоннук буоларын тобулбаппын букатын Ханаҕыный аналын харыанахай тапталын эдэр хааһын кэрэтэ харыанахай доҕорум кэлимиэхэ сэгэриэм ыллыр туойар күөрэгэй туойдаҕалас дэлэгэй кэлий манна күөрэгэй Элгэйибин дойдубун туоххаһыйар суохтубун тоҕоннук буоларын тобулбаппын букатын Элгэйибин дойдубун туоххаһыйар суохтубун тоҕоннук буоларын тобулбаппын букатын Элгэйибин дойдубун туоххаһыйар суохтубун тоҕоннук буоларын тобулбаппын букатын Элгэйибин дойдубун туоххаһыйар суохтубун тоҕоннук буоларын тобулбаппын.